Гәымсҭатәи амҩаҟны Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳҭнықалақь амилициа актәи аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылан Аҟәа ақалақь аҟны ииз 1976 шықәса рзы ииз Царгәыш Вадим Витали-иԥа зыԥсҟы икыз автотранспорт «Маруга». Уи агәаҭараан иԥшаан 7,62-тәи акалибр змоу автомат Калашников иҭәыз ахҭра ацны. Аиԥш зеиԥшыз аџьаԥҳаны иара убасгьы ацаха иалаԥсаны иҵәахны иҟан, иааизакны амилициа аусзуҩцәа еилыргеит 7,62-тәи миллиметр змоу акалибр 50 патрона. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, зыӡбахә ҳәоу автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Вадим Царгәыш аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иара иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ацәгьоура аҩыза идрыԥхьаӡалоит аҳҭнықалақь аҟны инхо 1991 шықәса рзы ииз Чагәаа Дамеи Витали-иԥа. Ари ахаҵа изакәанымкәа иаахәаны имашьына аҟны илеига-ҩеигон атапанча. Уи еилыргеит амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа Аҟәа ақалақь аҟны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи дареи еицымҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан. Анаҩс аекспертцәа шьақәдыргылеит атәылауаҩ Чагәаа имхыз атапанча напыла аҟаҵара еибашьыга шалхыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго. Ҩ-хымцабџьарк ылыргеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Атапанча напыла аҟаҵарала хымцабџьар алхын, уи иацыз аџьаԥҳаны акәзар, изакәанымкәа иҵәахны иман Дәрыԥшь ақыҭан инхо 1970 шықәса рзы ииз Гәымба Даур Алексеи-иԥа. Ари атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Абри аҩыза ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп Лыхны ақыҭан инхо 1994 шықәса рзы ииз Чхети Соломон Ҭемыр-иԥа, уи хаҭала иеимдараан идбалан напыла аҟаҵара аревольвер аџьаԥҳаны зцыз. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аҟәа ақалақь аҟны имҩаԥысуаз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан асистема Токарев иаҵанакуа аџьаԥҳаны зцыз атапанча ылган аҳҭнықалақь аҟны инхо 1991 шықәса рзы ииз Гәыниа Адгәыр Ҭенгиз-иԥа иҟны. Атәылауаҩ Гәыниа убасгьы идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа ахымцабџьар аахәара, амазаара, аныҟәгара. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Ахара здырҵо аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Очамчыра араион аҟны амилициа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан Очамчыра ақалақь аҟны инхо 1988 шықәса рзы ииз Адлеиба Асҭамыр Витали-иԥа иҟны илган хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Аҵиаа ахылҵшьҭра змоу маҭәашьар ацеллофан пакет иҭаԥсаз ԥшаан иаанкыло зыԥсҟы икыз атранспорт хархәага агәаҭараан. Атәылауаҩ ихаҭала иеимдараан иԥшаан аиԥш зеиԥшу аҵиаа ахылҵшьҭра змоу амаҭәашьар. Иааизакны Асҭамыр Адлеиба идбалаз, анаҩс иҭҵааз амаҭәашьар акапан иартәеит 23,7 грамм. Аекспертцәа шьақәдыргылеит илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар аныцә шакәыз. Иаанкылоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыреи Гәдоуҭеи рыҩныҵҟатәи аусқәа раионтә усбарҭақәа русзуҩцәа. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Атәылауаҩ Адлеиба хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Аҟәа инхо 1990 шықәса рзы ииз Чаабалырхәа Роланд Асҭамыр-иԥа ашьаустә ҭакԥхықәра дақәыршәуп изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара азын. Арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ари ахаҵа идбалан хаҭала иеимдараан. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь даннарга, инапала ицәырган амилициа аусзуҩцәа ириҭеит иҵәахны имаз зымазаара ҟамло амаҭәашьар. Иаанкылаз иҳәеит ари арҩашьыгатә маҭәашьар 16 нызқь ҳәа ишааихәаз идикыларц азы. Иҳәатәуп атәылауаҩ аиԥш зеиԥшыз арҩашьыга идкыланы дшыҟаз. Ролан Чаабалырхәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыреи Гәдоуҭеи рыҩныҵҟатәи аусқәа араионтә усбарҭақәа русзуҩцәа дааныркылеит аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Приморское аҟны аоперативтә реидтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иара убасгьы аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Приморское аҟны даанкылан Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабланы инхо 1984 шықәса рзы ииз Мурозиди Александр Иура-иԥа. Ахаҵа идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон хыԥхьаӡара рацәала амазаара. Ацәгьаҩ иҟны арҩашьыга лыргеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аҳәынҭавтоинспекциа араионтә ҟәшеи дареи имҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан. Гәдоуҭа ақалақь аҟны аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Гәылрыԥшь араион Бабышьара ақыҭан инхоз 1987 шықәса рзы ииз Џьелиа Асҭамыр Георги-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына аанкылан. Уи автотранспорт ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥгаз агәаҭараан Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар зҭаԥсаз ацеллофантә еилаҳәара, убасгьы аихшага апакетқәа зҭаз. Убасгьы атәылауаҩ Џьелиа автомашьына аҟны иԥшаан аизолента зкәыршаз хыхь зыӡбахә ҳәоу амаҭәашьар аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Анаҩс аекспертцәа шьақәдыргылеит илгаз арҩашьыга мефедрон шакәыз. Атәылауаҩ иҳәеит ари амаҭәашьар ихы азын ишааихәаз, иара арҩашьыга здызкыло дреиуоуп. Иаанкылара аамҭазгьы амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны Џьелиа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон идкыланы дыҟан. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар рхыԥхьаӡара рацәала аахәара амазаара азын Асҭамыр Џьелиа иганахьала ашьаус хацыркуп. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аиҟәша.